cantiknya Indonesia, Deviana Safara. Untuk semuanya bapak-bapak undangan yang ada tepat di depan saya. Juga ada Pangestu sambil goyang kalem-kalem dulu ya. Juga aku merasakan ada benih cinta di hatimu. Adakah jalan kasih tersampaikan sementara di kau milik orang? Nada cinta menelusuri jiwa. Itu selamanya. Mbak Lia, goyang dong. Ayo Mas Rajib juga goyang Mas Rajib ya, mempelai berdua. Beler bergoyang bro. New Pangestu. Juga ada Rasta GSS Entertainment. Juga Transmedia. Yang ada di belakang juga ibu-ibu yang duduk-duduk itu ya. Semoga terhibur malam hari ini. Bahagia rasa ada di sisimu. Berjumbu rayu memadu cinta untuk melepaskan rindu. Goyang dong Mas Menteri. Mengapa hati gelisah jauh darimu. Aku pun sama gelisah selalu bila jauh darimu. Cinta kita terlarang karena di kau milik orang. Kalau saya milik orang, tapi kalau Mbak Lia asli miliknya Mas Raji. Ya. Pangestu, belor goyang. Ayo. Gelorang cinta di dadaku. Masuk. Namamu, rangkaian kata puisimu di hatiku. Begitu juga aku merasakan ada benih cinta di hatiku. Adakah jalan kasih tersampaikan sementara di kau milik orang? Nada cinta menelusuri jiwa. Kisah kasih kita abadi untuk selamanya. Masih bersama New Pangestu Transmedia GSS Rasta Mas Pangestu. Belor
Bapak Ke. Waduh luar Selamat datang di biasa rumah ya. Bapak Marnos keluarga. Goyang terus, cari keringat biar tambah sehat. Cantiknya Indonesia Deviana. Mas Menteri, bahagia rasa hatiku apabila jauh darimu. Bercumbu rayu memadu cinta untuk melepaskan rindu. Masa Iya sayang. Mas Rajib, biar goyang ya, seluin rasa ya. Mengapa hati gelisah apabila jauh darimu. Aku pun sama gelisah selalu bila jauh darimu. Cinta kita terlarang. Tadi kau milik orang. Merasakan ada bunyi cinta di hatimu. Adakah kami kasih tersampaikan sementara di kau milik orang. Alunan nada Ayo. menelusuri jiwa. Mungkinkah kisah kasih kita abadi untuk selamanya. Ini spesial New Pangestu. tambah manen nih Pak ya. Belor Spesial untuk Mas Hendro. Mbak Gina, selamat datang. Ibu yang di depan sini dong. Jangan diem aja dong ibu, ngantuk ya bu ya. Bahagia rasa Asik. hatiku bila ada di sisimu. Bercumbu rayu memadu cinta untuk melepaskan rindu. New Pangestu JSS Rasta Jandutnya Kediri Raya bro. Mengapa hati gelisah apabila jauh darimu. Aku pun sama gelisah selalu bila jauh darimu. Pantaskah kita bercinta. Cinta kita terlarang. Harusnya cuma berhayal. Tadi kau milik orang. Pangestu Transmedia juga JSS Entertainment. Deviana.
juga aku merasakan ada benih cinta di hatiku. Adakah jalan kasih tersampaikan sementara di kau milik orang? Nada cinta menelusuri jiwa, kisah kasih kita akan hidup selamanya. Terima kasih cantiknya Indonesia.